cantik. Iya, pakai baju ini jalan cantik. Hah? Jalan cantik, iya.